Era sa vakarau me ra cabeta na vatavata ni lagalaga sere ena siga levu edaidai, na matasere ni mataveitokani ena vale ni lotu mai Navuloa. Mataveitokani ni vale ni lotu e Navuloa. Ratou sa na mai dolava tiko na lagalaga sere, na iwasewase ni mataveitokani na veivale ni lotu. Mai na wasewase o Davuilevu, na tabacakacaka o Navuloa, na vale ni lotu o Navuloa. Na sere eratou na lagata, na sere ni vakaemeni. A bulia o Arthur Sullivan. Mai vaqaqanataka o Apakuki Coka. Tou sa kerei toka na qarava tiko na registration, ke rawa ni vakadodonutaki toka na kena vakau sara tiko tu mai ki na dela ni tepeli na veitiki ni pepa lalai eso. Kidavaki ira saka mada na mataveitokani mai na valenilotu e Navuloa. Na sere eratou na lagata, Na Rarama Ga. Sere a vola na italatala Josevata Bunimasi. Dua mada na noda vakasausau ki na matasere ni mataveitokani na valenilotu e Navuloa. Cauravou ena liutaka tiko na matasere. A duri toka qo e matada. Turaga ni Lomaiviti, Taniela Rokowaqa. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Dua vakalevu Navuloa. Sa rarama mai ravi vua, mo vakabula. Ia valaga sa cila tu mai ka rarama ga i Jisu. Au sa bula mai ni sa dau lalavi au, na rarama ga i Jisu. Mai ravi vua, na kila tale ga, na rarama ga i Jisu. Mo ni qai yadra ga, sa rarama mai ravi vua, mo vakabula. Ia valaga sa cila tu mai ka rarama ga i Jisu. O mai cila mai, meu sa vakabulai, na rarama ga i Jisu. Mai cila mai, meu sa vakabulai. Dua na vakasausau levu ki na mataveitokani ni valenilotu mai Navuloa. Na rarama ga, sere vaqaqanataka na italatala Josefa Tabunimasi. Matasere vata tiko ga oqo, ratou na matataka tale ga na matasere ni mataveitokani ena valenilotu mai Peceli, ena loma tu ga ni tabacakacaka o Navuloa, ena sere My Friend. Ke vakarorogo toka dua na wekada o Inoke. Inoke, veiqaravi na valenivolavola ni lotu, ke rawa ni gole mada yani ki na bolabola ni lotu. Sa kerei toka mai vakabibi mo ni gole mada yani kina. Sa na vakasausau levu ki na sere ni mataveitokani ena valenilotu mai Peceli, loma ni tabacakacaka o Navuloa. Kei na iliuliu ni sere, turaga e liutaka tiko na matasere, Taniela Rowaqa. Levu ni solisoli, eratou mai tauca rawa na mataveitokani mai na valenilotu mai Navuloa, e 203 na dola, 10 na kena sede. Taumada na noda vakasausau. Na matasere eratou se qai lagasere oti, matasere ni valenilotu mai Peceli, ena loma ni tabacakacaka tiko ga o Navuloa, na nodratou solisoli, eratou solia rawa e 200 na dola. Vinaka vakalevu na soli ka, vinaka vakalevu na vakaitavi. Eratou sa tekivu me tawana na buturara ni lagalaga sere, na matasere ni mataveitokani ena valenilotu levu mai Makoi. Dua mada na noda vakasausau levu ki na matasere mai Makoi. Sere eratou na lagata, Mai Sere Ga. Sere nei George Frideric Handel. Mai vaqaqanataka na kena vosa vakaitaukei o Nawale Mucunabitu. Liutaka tiko na matasere ni mataveitokani ena valenilotu levu mai Makoi, o Tevita Bulai. Totoka dina na kedra irairai na matasere ni mataveitokani mai Makoi. Qo na iyaloyalo dina ni lako yani vou. Vinaka vakalevu Makoi. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Dou kerei tiko na mataveitokani mai Namaka, mai Tamavua-i-wai, Navosai. Ke sa rawa ni dou laki tuvani tale ga mai me sa kakua ni tao na noda lagalaga sere ena yakavi nikua. Navosai, Namaka kei Tamavua-i-wai. A kerei mo dou tomana mai na lagalaga sere me vaka na ituvatuva sa tiko qo e matada. Ke sa dina qori na veivakabulataki ni mataveitokani. Vinaka vakalevu Tevita Bulai. Mai sere ga me koya na Kalou, me sa kaukauwa na nona doka, me sa kaukauwa na nona doka, na nona doka, na nona doka. Me sa dokai, me dokai, me sa kaukauwa, kaukauwa, me sa kaukauwa na dokai. Mai sere ga, sere vua, vei koya na Kalou, vei koya na Kalou, vei koya na Kalou. Me sa kaukauwa na nona dokai. Kalou ni sa, Kalou ka sa dokai, na nona dokai. Me sa dokai, dokai, me sa kaukauwa, kaukauwa na nona dokai. Sere Dua na vakasausau levu ki na matasere ni mataveitokani mai Makoi. Ena sere nei George Frederick Handel, Mai Sere Ga, mai vaqaqanataka ena vosa vakaitaukei o Nawale Mucunabitu. Veiliutaki nei Tevita Racule Bulai. Totoka na itavi sere ya. Nodratou isolisoli na luveda mai na valenilotu mai Makoi, e $205 na kena sede. Dua mada na kena vakasausau. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu Makoi. Ki na tunuloa sara tale ga mai Yasawa i Ra, vinaka vakalevu. Matasere ka tarava eda na namaki meda na vakarorogo kina. Matasere ni mataveitokani mai na valenilotu mai Tamavua-i-wai. Era sa cabeta na buturara ni lagalaga sere na matasere ni mataveitokani ena valenilotu mai Tamavua-i-wai ena loma ni wasewase o Suva. Na sere e lagati, rua tiko na nodratou itavi sere vei keda, matai na nodratou sere na Rarama, karua ni nodratou sere Miriki Au. Na Rarama e bulia o Epeli Ratuva, Miriki Au na tegu e bulia o Waisake Vueti. Turaga na veiliutaki tiko ena matasere oqo ka o Jovesa Salabogi. Dua mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni mataveitokani mai Tamavua-i-wai. Sa i oqo na Kalou ko Jiova. Sa i oqo na Kalou ko Jiova. Sa i au na rarama kei vuravura, mai muri au, mai muri au. Takali, takali, takali. Sa takali na oca. Sa matata, sa vosota vei Jiova na Tui. Sa kamikamica Jisu. Nomuni serauni au. Sa i Jisu na vu ni rarama, rarama. Sa kamikamica Jisu. Nomuni serauni au. Sa i Jisu na vu ni rarama, rarama. Sila mai, sila mai, sila mai, sila mai, sa rarama mai. Sa i Jisu, sa i Jisu, sa i Jisu, sa i Jisu na rarama. Sera mai, sera mai, sera mai, sera mai, sa rarama, sa rarama, sa rarama mai, sa qai takali tu na oca ni ka. Sera mai, sera mai, sera mai, sera mai, sa rarama, sa rarama, sa rarama mai, sa qai takali tu na oca ni ka. Sa rarama, sa rarama, sa rarama, sa rarama, kece, kece ga. Sa rarama, sa rarama, sa rarama, sa rarama, kece, kece ga. Sa i Jisu, sa i Jisu, sa i Jisu na vu ni rarama. Sa rarama, sa rarama, sa rarama, sa rarama, kece, kece ga. Sa rarama, sa rarama, sa rarama, sa rarama, kece, kece ga. Sa i Jisu, sa i Jisu, sa i Jisu na vu ni rarama. Sa rarama, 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 sa takali na oca. Sa takali, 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 sa takali na oca. Sa matata, sa vosota vei Jiova na Tui. Sila mai, sila mai, sila mai, sila mai, sa rarama mai. Sa takali, sa takali, sa takali, sa takali na buto ni ka. Sa i Jisu ga, sa i Jisu ga, sa i Jisu ga na vu ni rarama. Sa takali na butobuto ni sa cilava na rarama ga. Sa qai seavu na buto ni ka. Ka sa qai marau na yaloqu ga. Sa rarama, sa rarama. Yaco mai na reki marau. Ni sa rarama na sala ga. Sa totoka tu na bula. Sa rarama, rarama, rarama. Sa totoka tu na bula. Sa rarama, rarama, rarama. Sa yaco na Kalou ko Jiova. Sa yaco na Kalou ko ko Jiova. Na rarama, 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 sa i Jiova na vu ni rarama. Jiova ga, Jiova ga na rarama. Vakasausau ki na matasere ni mataveitokani na valenilotu mai Tamavuiwai. Ena imatai ni nodratou sere vei keda ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Tamavuiwai. Seraka mai mata ni yakavi, ka yacova me ka rarama. Era suka na veimanumanu, era cegu e veitabani ka. Manumanu, manumanu, sere, sere vei au, sere vei au. Sa tu sa lagi, lagi, sa lagi, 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 lagi. Na ka dau sa dau lomani au. Ni moce no ena vakacegu, na Kalou sa na maroroya, na bula me vuli vakale. E liga i Jisu na noqu Kalou. Manumanu, manumanu, sere, sere vei au, sere vei au. Sa tu sa lagi, lagi, sa lagi, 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 lagi. Na Kalou sa dau lomani au. Manumanu, manumanu, sere, sere vei au, sere vei au. Sa tu sa lagi, lagi, sa lagi, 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 lagi. Na Kalou sa dau lomani au. Na Kalou sa dau lomani au. Na Kalou sa dau lomani, lomani au. Na Kalou sa dau lomani, lomani au. Na Kalou sa dau lomani au. Vinaka vakalevu Tamavuiwai. Ena ikarua ni nodratou itavi sere vei keda ena siga levu nikua, Miriki Au na Tegu. Vola ka vaqaqanataka o Waisake Vueti, na veiliutaki nei Jovesa Salabogi. Na isolisoli eratou mai solia rawa na mataveitokani mai Tamavuiwai e 50 na dola. Dua mada na vakasausau levu. Vinaka vakalevu tama Vuiwai. Dua tale ga na isolisoli e yaco tiko mai, mai na dua na valenilotu, na wasewase o Suva. Qo na valenilotu, na mataveitokani valenilotu Kauvula Kaudamu, eratou sa sega ni yaco rawa mai ena yakavi edaidai. Ia sa yaco rawa mai na nodratou soli e 100 na dola. Dua mada na noda vakasousou levu. Vinaka vakalevu Kauvula Kaudamu. Dua tale ga na ivola au na via wilika yani na ivola oqo, na veisureti saka vei kemuni na vuvale vakaitalatala veiqaravi oti ena tabacakacaka o Nadrau, na wasewase o Tavua. Mo ni gole mai na stall ni wasewase o Tavua, mo ni mai vakasigalevu. Na Malea ni Monasavu Dam kei na Duna. Ko ni sa sureti tale ga kina na italatala Pauliasi Tabulotu, mo ni mai vakasigalevu. Vinaka vakalevu na veisureti. Ia ni tawana tiko ga na macawa na domodra na matasere ni yasana o Kadavu. Ena yavi ga me vakaraitaki tiko yani, vakadewa tiko yani na itukutuku ena yakavi edaidai ena vuku ni lotu ena 7 na kaloko ena yakavi. Ni ratou sa na mai vakaitavi tiko na matasere ka ratou gole sara tiko mai Niusiladi. A dodonu me vakaitavi na matasere ni yasana o Kadavu. Ia ratou sa na mai vakaitavi na matasere ka ratou gole tiko mai Niusiladi. Sa kerei tiko vakabibi ki vei kemudou na matasere ni yasana o Kadavu ni na rawa ni ciqomi na kerekere oya. Cegu Niusiladi Lailai, lagasere Niusiladi Levu. Vinaka vakalevu. Dua ga na itukutuku vei Radini Vakatawa mai Sorokoba. Radini Vakatawa mai Sorokoba, kerei mo ni gole mada yani ki na nomudou bolabola ni wasewase vakaturaga o Ba. Radini Vakatawa mai Sorokoba, kerei mo ni gole mada yani ki na bolabola ni wasewase vakaturaga o Ba. Tou sa mai lagasere oti e va na matasere, mataveitokani ni wasewase na veivalenilotu. Ena porokaramu e toka e matada, ratou se vo tiko e lewe lima. Kevaka dou se tiko wavoki na veimatasere e vica. Matasere mai Kinoya, mai Ba Town, Tavolevu, kei Vunidakua, vakakina mai Navosai, sa lala koto na buturara ni lagalaga sere, ke rawa ni sa vakatawani yani. Vinaka vakalevu. Tou vakavinavinaka tiko vei iratou na turaga, na marama, ratou tiko me ratou rogoca na sere. Dina ni sega ni veisisivi tiko na noda lagalaga sere ena yabaki qoka. E vakarautaki tiko na veika eso e rawa ni tuvalaki me vakadaumakataki kina na qaravi ni cakacaka qoka ni lagasere ena noda vanua. Ya na inaki eratou tiko kina na turaga, na marama, me rogoci na noda sere, eratou vakatoqa e vica na ka e rawa ni laki vakavinakataka na noda lagasere ena gauna sa qoka. Ratou na noda dau rogo sere, o noqu turaga naita Inoke Qilu, Mere Talainaivalu, kei Ratu Apakuki Nanovo. Tou vakavinavinaka tiko vei iratou na noda turaga ni lewa, noda dau rogo sere. O ratou na soli sitivikiti tiko edaidai, Mrs Tuana Tuikilakila kei Mrs Loraini Ravoka. Vinaka vakalevu na vakaitavi. Ciqomi tiko na itukutuku mai vei iratou na Grounds Committee ni sa daumaka tale tiko na vanua ni vakacegu. Sa vakavinavinakataki tiko yani vakalevu na gauna oqo na nomuni veitokoni, ena kena kerei tiko yani me cegu mada na kena vakayagataki. Sa daumaka tale tiko na gauna oqo na vanua ni vakacegu ka vakaraitaki tiko yani ni se sogo toka. Ni ra lagasere tu ga na mataveitokani, ira na luveda ena veivalenilotu, na tabacakacaka ni wasewase. Ko ni vakanamata sara tale tu ga yani ki na macawa ni mataveitokani kei na porokaramu e sa tiko na nodratou tunuloa mai YPD. Porokaramu ni macawa ni mataveitokani tiko na nodratou bolabola na YPD. Daumaka mo ni na lagasere oti ga, laki raica kina e dua na nomuni porokaramu. Vavarau yani ki na nomuni macawa na luveda mataveitokani. Gadrevi ga me vakadewataki yani ki na wasewase vakaturaga o Lami. E vakabauti ni ca tu beka na nodatou lori e matamata. Sa kerei toka yani vakabibi ke rawa ni vakayacori e dua na ka me vagalalataki mada ga na matamata qori. Era sa via curu tiko mai loma na turaga qase levu. Wasewase vakaturaga o Lami ena nodatou lori. E ca toka e matamata ni kerei toka yani vakabibi. Ke rawa ni tou vakayacora e dua na ka me galala mada ga na icurucuru mai. Era via gole tiko mai loma na turaga qase levu. Na sa vakalevu. Vakaraitaki tale tu ga mai, e dua tiko na nodratou bolabola na valenilotu mai Caubati. Vanua ni veivakavaletaki e Caubati, dua tale tu ga na nodratou bolabola. E tiko ena rara levu, se na koronivuli na Annesley, ena gauna oqo. O ratou na wekada mai na vanua ni veivakavaletaki mai Caubati, eratou sasaga tiko me tara e dua na nodratou valenilotu vou. Na kena a tiko, e sa lailai, sa sega ni veirauti, ena gauna oqo ka e sa basu, eratou se lotu tiko ena dua na vale vakacevaceva eratou tara me vakayacori tiko kina na lotu. Tiko oqo e dua na nodratou vakatunuloa, eratou volivolitaki tiko na ilavo kece e rawati, e vagolei tiko vakatabakidua ki na nodratou sasaga me vakaoti na nodratou valenilotu vou. Tiko kina na gauna oqo na wai katakata, wai ni vanua, ni qai lewa ko e vei e liu, wai katakata se wai ni vanua. Ia tiko ruarua kina, vaka kina na barbecue. Veitokoni ki vei iratou na valenilotu mai Caubati, ni tiko na nodratou vakatunuloa ena sasaga ni tara valenilotu. Ratou na tiko vata kei keda ena macawa dua sa qoka. Vinaka vakalevu. Mili. Mili. Mili, Mili. Matasere era sa tekivu me ra tawana na buturara ni lagalaga sere ena yakavi edaidai. Ko na matasere ni tabacakacaka o Votuwaqa. Mataveitokani mai na tabacakacaka o Votuwaqa. Sere era na mai lagata vei keda. The Battle Hymn of the Republic. Liutaka tiko na matasere totoka qoka o Mili Tabu. Matasere mai Votuwaqa. Lewe ni mataveitokani mai Votuwaqa. Kena semati tu ga na lagalaga sere na siga ni mataveitokani ena siga edaidai. Dua mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni mataveitokani mai Votuwaqa. Vinaka vakalevu Votuwaqa. In the beauty of the lily, Christ was born across the sea. With the glory in his bosom that transfigures you and me. As he died to make man holy, let us fight to make man free. While God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Is truly marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Is truly marching on. Dua tale mada na vakasausau levu ki na matasere ni mataveitokani ena tabacakacaka o Vatuwaqa. Totoka na kedra irairai, totoka sara tale ga na domodra ena sere Battle Hymn of the Republic, na veiliutaki nei Mili Tabu. Vinaka vakalevu Vatuwaqa. Isolisoli eratou mai solia rawa na mataveitokani mai na tabacakacaka o Vatuwaqa e 110 na dola. Matasere era sa tekivu tawana na buturara ni lagalaga sere ena yakavi edaidai. Meda sa kidavaka mada na matasere ni tabacakacaka o Vunidakua. Vakayarogo lailai noda vakasausau. Dua mada na vakasausau levu. Vinaka vakalevu. Sere eratou na lagata tiko vei keda na mataveitokani mai na tabacakacaka o Vunidakua, Marau Kareki, Bulia Vaqaqanataka, o Qalo Roko Takala, veiliutaki tiko ena yakavi edaidai o Sairusi Cama. Ka sere vei Jisu, oi keda kece ga, mai vakacacataka na noda Kalou, ni sa Jiova ga na Tui Kalou qaqa, ki na iroboki vuravura Jiova. Meda marau ka reki tu, ka sere vei Jisu, oi keda kece ga, mai vakacacataka na noda Kalou, ni sa Jiova ga na Tui Kalou qaqa, ki na iroboki vuravura Jiova. Haleluya, haleluya, me sere ka marau, ka malaka mai, lagilagi me dokai vei Jiova ga. Me dokai, me dokai. Vakasoso levu, vakasoso levu ki na tabacakacaka o Vunidakua. Marau Kereki, sere vaqaqanataka, bulia sara tale ga o Qalo Roko Takala. Sairusi Cama, na gone turaga rairai totoka e liutaka tiko na sere qori. Vakaraitaki tu mai na vakatunuloa ni wasewase o Matuku. Sa katakata sara tu ga na gauna oqo na sui. 7 na dola na sui mai na vakatunuloa ni wasewase o Matuku. Vinaka vakalevu na wasewase o Matuku. Era sa vakatekivu me ra tawana na buturara ni lagalaga sere, na matasere ni tabacakacaka o Raiwai ena iwasewase o Suva. Na sere era na lagata vei keda, Sa Lagilagi ka Rui Totoka, vaqaqanataka o Ratu Wacavuna Kece. Na veiliutaki tiko ena sere o Mosese Guyaco. Dua tale mada na noda vakasousou levu ki na mataveitokani ni tabacakacaka o Raiwai. Na nodratou dui roka. E vakatakilakilataki tiko ni lakolako vou ki na lako yani vou ena veivanua duidui eda tu kina, na draki duidui eda sotava, meda sa mai duavata ka da liga vata yani ena ilakolako ni lako yani vou. Vinaka vakalevu Raiwai. Sa lagilagi ka rui totoka na koro ko Saioni Vou. Na koro ko Saioni Vou, Saioni Vou. Ko cei ena curu ki kea, ki kea? Na koya ga sa dodonu ka yalo savasava. Na koro ko Saioni Vou. Na koro ko Saioni Vou. Na koro ko Saioni Vou. Sa lagilagi ka totoka ko Saioni. Kua na vakasausau levu ki na matasere ni tabacakacaka o Raiwai. Vinaka vakalevu na vakaitavi. Sa lagilagi ka rui totoka, sere nei Ratu Acavuna kece, veiliutaki nei Mosese Guiyaco. Na soli, levu ni solisoli eratou mai rawata vei keda na mataveitokani ni tabacakacaka o Raiwai. E 100 na dola. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni tabacakacaka o Raiwai. Mai ciqomi tiko na isolisoli mai vei iratou na mataveitokani ni tabacakacaka o Burenitu. Eratou sa sega ni yaco rawa tiko mai na mataveitokani mai na tabacakacaka o Burenitu, ia sa yaco rawa tiko mai na nodratou soli na ilavo levu e 100 na dola. Da vakaraitaka mada na noda vakavinavinaka ena dua na vakasausau levu. Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Burenitu. Se vakaraitaki tiko mai na wasewase o Vunidakua, se katakata tiko ga oqo na lovo, ya na vuaka na toa kei na palusami, salavata kaya na dalo, 8 na dola, na kena isau kei na icoi ni ti katakata, e 3 na dola. Era sa tu vua e matada Na matasere mai na Navuso Methodist Church. Na valenilotu mai Navuso Methodist. Qo ira na luveda mai na koro e Navuso, Naitasiri. Lewe ni mata veitokani mai na Adi Ariata Koila Memorial Church, ena tabacakacaka o Naitasiri, wasewase tale ga o Naitasiri. Era gadreva mera mai vakaitavi ena dua na sere eda sa dau lagata ka dau rogoci vakawasoma na noda valenilotu, na itukutuku ga ni noda bolei meda nona italai na noda Kalou. Me vakataki ira ga na tacidra kei na ganedra lewe ni mata veitokani ena lotu e Viti raraba, era qarava tiko na ituvatuva vakarautaki mai YPD. Era vakavinavinakataka na Kalou ena nodra tuberi ka vakayaloqaqataki tiko mai na itekivu ni yabaki me yacova mai na ikawalu ni vula ena loma ni nodra isoqosoqo. Era vuli sere tiko mai na veisiga sa dromu, era qai sevutaka na nodra sere na noa. Ia eso vei ira na nodra itokani era vuli sere vata tiko mai, era sa sega ni tiko rawa baleta tiko ga na vuli se na cakacaka. Sega ni rawa ni galala kina edaidai, ia eratou sa lako tiko ga mai lewe vica, nodra mai vakaitavi ena vakavinavinakataki vua na Kalou ka cau tale ga kei na nona cakacaka ena loma ni noda lotu. Eda sa bolei na cauravou kei na goneyalewa, lewe ni mata veitokani e Viti raraba, meda tu vakarau me talai keda yani na noda Kalou levu kei na noda Lako Yani Vou. Meda vakarorogo tiko ki na lewe ni mata veitokani kei na domona na Kalou kei na nona Yalo Tabu ni talai keda yani na nodra qarai na yalo era yali tu, meda lesu kece vei Karisito. Keimami vakabauta na mata veitokani mai Navuso ni da na tu dodonu na lewe ni mata veitokani e Viti taucoko me digitaki keda ka talai keda yani ki na noda Lako Yani Vou ena 50 na yabaki sa tu e matada na Kalou levu na Tamada. Me kalougata saka tiko na Young People's Department, na italatala Jone Davule, na italatala Joeli Moi, kei na nomuni matatimi mai Davuilevu, kei na lotu Wesele e Viti raraba. Kemuni na turaga kei na marama, dua mada na vakasausau levu kei na mata veitokani mai Navuso. Veiliutaki tiko ena sere o Manasa Vatanitawake. Mo ni talai au na noqu Kalou, mo ni talai au na noqu Kalou. Me ra qarai na yalo sa buto, me lesu vei Karisito. Me ra kila sala ki na bula, rawa me ra vakabauti koya. Tui ni tui na Kalou sa qaqa, ko Jisu na noda Kalou. Me ra qarai, me ra lotu edai, me ra curu ga mai ki na loma ni bai, me ra mai curu ki na bai, me ra vakabulai. Me valataka na yacamuni, noqu iyaragi, nomuni vosa, dou sudra yani ki wai koya, me ra vueti ga. Kau me latai me ra sa dau qara, na inuinui dina ni bula oqo, vakacegu de ra kunea ga, e tai ni wai koya. Me ra qarai, me ra lotu edai, me ra curu ga mai ki na loma ni bai, me ra mai curu ki na bai, me ra vakabulai. Me ra qarai, me ra lotu edai, me ra curu ga mai ki na loma ni bai, me ra mai curu ki na bai, me ra vakabulai. Me ra qarai, me ra lotu edai, me ra curu ga mai ki na loma Loma ni bai me ra mai curu kina mai, me ra vakabula. Me ra qara, me ra lotu, me ra curu ga mai kina. Loma ni bai me ra mai curu kina mai, me ra vakabula. Tou vakavinavinaka tiko vakalevu ki na mataveitokani mai Navuso ena loma ni wasewase vakaturaga o Naitasiri, ena sere totoka era mai cau kina vei keda ena yakavi edaidai. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni mataveitokani mai Navuso. Dua ga na itukutuku gadreva me vakadewataki tiko yani vei keda na vakayagataka tiko na vale ni vakacegu mai Annesley. Vakasivi tiko vei keda na turaga. Sa laurai kina ni sa laki tu yani kina na desi, na tikitiki ni sulu, na tikitiki ni pepa. Au vakabauta dua beka sa via laki culacula ena vale ni vakacegu ni turaga. Kerei meda vakayagataka toka vakavuku na noda vanua ni vakacegu. Da kauwaitaka toka na noda tiko bulabula kei na noda tiko savasava ena noda vanua ni vakacegu, me vaka ni na oso sara tiko na noda rara qoka na loma ni macawa. Dua na vanua eda na gadreva tiko vakalevu, na vanua ni vakacegu. Ia sa kerei meda vakayagataka toka vakavuku, vakamatau. Me rawa ni toso vinaka tiko kina na veiqaravi se na noda mai soqo tiko ena macawa dua qoka. Gadrevi toka yani na dela ni tepeli ni veiqaravi na veivakamatatataki mai vei kemudou na qarava tiko na nodra registration na noda mataveitokani. Dodonu tiko me veisau na turaga ni lewa vei iratou na wekada era na rogoca tiko na noda sere. Ni bera ni tekivu na noda iwasewase na mataveitokani ni veiwasewase ena yakavi edaidai. Kerei tiko ke rawa ni vakamatatataki toka mada mai oya. Me veisau na turaga ni lewa se o ratou na noda dau rogo sere. Ni bera ni vakacagau yani na noda rogo sere ena yakavi edaidai. Kerei tiko na draiva ni lori na DQ 637. Sa expire toka na nomuni parking ticket. A rai oti beka qo e dua na aua na vanua ni kele toka kina. Kerei mo ni cakacaka toka yani kina. Draiva ni lori na DQ 637. A oti toka qo e dua na aua na nomuni kele tiko na vanua ni a kele tiko kina. Kerei ko ni qarava mada yani na tikina oya. Era sa tuvani e matada na matasere ni tabacakacaka o Bau, mai na iwasewase vakaturaga o Bau. Sa kerei me dua mada na noda vakasausau levu me da kidavaka kina na matasere ni wasewase vakaturaga o Bau. Mili Tabu, ena veiliutaki tiko yani ena sere. Kerei me dua tale mada na vakasausau levu kei na matasere ni mataveitokani ena tabacakacaka o Bau. Ena sere Au Sa Gadrevi Jisu Tu. Vaqaqanataka o Etuate Kautoga, veiliutaki nei Mili Takere Tabu. Vinaka vakalevu na liutaki sere, vinaka vakalevu tale ga na mataveitokani ni tabacakacaka vakaturaga o Bau. Totoka na kena rairai, totoka sara tale ga na voqa ni domo. Na vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakavakarau era vakavakarau mai kina vakabalavu. Rawa ni ra mai serelaka tiko vei keda nodra sere ni vakacaucau ena yakavi edaidai. Kerei me toka mada vakawawa, me cegu toka mada na noda lagalaga sere gauna oqo. Me veisau mada na turaga ni lewa. Tou vakavinavinaka tiko vei iratou na turaga na marama eratou rogoca tiko mai na sere mai na wasewase ni veivalenilotu me yacova mai na gauna qoka. Turaga naita Inoki Qilu, Ratu Apakuki Nanovo kei Mere Talainaivalu. Me dua tale mada ga na noda vakasausau levu vei iratou na noda daunilewa se iratou na noda daurogo sere ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na itavi. Na isolisoli eratou mai cau kina na mataveitokani na tabacakacaka o Bau e 150 na dola. 150 na dola. Dua tale mada na kena vakasausau. Vinaka vakalevu. Somebody can sit here, somebody can sit here. Dua qo. Ko qo luma. Eda sa yacova tu mai qoka na ivakatagedegede ni mataveitokani tabacakacaka. Eratou sa dabe na turaga na marama me ratou na rogoca na noda sere ena yakavi edaidai. Na italatala Ilesa Naivalu, a Mrs Soko Tagi Mate, era sureti tale tiko o Inoki Qilu me na vakuria tale mada na kena rogoci tiko na noda sere ena yakavi edaidai. Da vakasausau mada ki vei iratou na noda daurogo sere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na qaravi tavi. Tou sa sureti na matasere ka tarava. Era sa tuva e matada na matasere ni mataveitokani ena wasewase o Nadi. Na matasere ni mataveitokani mai Namaka. Matasere ni mataveitokani mai Namaka, era na laga tiko vei keda And the Glory of the Lord, na sere nei George Frederick Handel, veiliutaki tiko ena matasere totoka qoka o Koresi. Vinaka vakalevu Namaka. Era gole sara mai vakayawa, era mai vakaraitaka tiko ga na nodra vakacaucau era dua vata kei keda ena kena mai solevutaki tiko na nodra sere ena macawa dua eda lako curuma tiko yani edaidai. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Vinaka vakalevu Namaka. The glory, the glory of the Lord shall be revealed. And the glory, the glory of the Lord. And the glory, the glory of the Lord shall be revealed. Shall be revealed. Shall be revealed. The glory shall be revealed. And the glory, the glory of the Lord shall be revealed. And the glory, the glory of the Lord shall be revealed. And all flesh shall see it together. And all flesh shall see it together. For the mouth And all flesh shall see it together. And all flesh shall see it together. And all flesh, and all flesh shall see it together. For the mouth and all flesh shall see it together. And the glory, the glory of the Lord, and all flesh shall see, shall see it together. And the glory, the glory of the Lord shall be revealed. And all flesh, all flesh, and all flesh shall see it together. Glory, the glory of the Lord shall be revealed. And all flesh, all flesh, all flesh shall see it together. The glory, the glory of the Lord. And the glory, the glory of the Lord shall be revealed. Shall be revealed. And all flesh, all flesh shall see it together, together. For the mouth of the Lord has spoken it. For the mouth of the Lord, the mouth of the Lord has spoken it. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Namaka. Totoka na itavi sere oya. The Glory of the Lord, na sere nei George Frederick Handel. Vinaka vakalevu tale ga Koresi na liutaki sere. Levu ni solisoli era mai tauca rawa na mataveitokani mai na tabacakacaka o Namaka, e 800 na dola. Dua mada na vakasausau levu. Vinaka vakalevu na soli.